majestueux et dodu, Buck Mulligan parut en haut des marches, porteur d'un bol mousseux sur lequel reposait en croix rasoir et glace à main. L'air suave du matin gonflait doucement derrière lui sa robe de chambre jaune sans ceinture. Il éleva le bol et psalmodia « Introibo ad altare Dei ». Puis arrêté, scrutant dans l'ombre de l'escalier en colimaçon, il jeta grossièrement « Montez, Kinch, montez, abominable jésuite !» Et d'un pas solennel, il gagna la plateforme de tir. Avec gravité, se tournant vers elle, il bénit par 3 fois la tour, la campagne environnante et les montagnes qui s'éveillaient. Apercevant alors Stéphane Dédalus, il s'inclina dans sa direction, en traçant de rapides croix en l'air, avec des hochements de tête et des glouglotements. Accoudé sur la dernière marche, somnolente et contrariée, Stéphane Dédalus considérait avec froideur le visage remuant et glouglotant qui le bénissait, tête chevaline aux cheveux sans tonsure, grenus et de la teinte du chêne clair. Buck Mulligan avait jeté un rapide coup d'œil sous le miroir à main, puis recouvert le bol d'un geste vif. « À la boîte !» dit-il catégorique. Et d'un ton de prédicant, « Car ceci, ô mes bien-aimés, est la fin fine Eucharistie. Corps et âme, semble. Ralentir alors, SVP. Fermez les yeux, monsieur, dame. Un instant, ça ne va pas tout seul avec ces globules blancs. Silence tous !» Guignant de l'œil vers le ciel, il modula dans le grave un long sifflement impératif, puis, comme ravi en extase, fit une pause. Ses dents égales et blanches s'allumaient ci et là de points d'or. Chrysostomos. En réponse, 2 puissants coups de sifflet vrillèrent le calme. « Merci, vieux frère » cria-t-il d'une voix gaie. « Ça va. Coupez le courant, SVP. » Il quitta d'un bond la plateforme de tir et tout en rassemblant sur ses jambes les pans flottants de sa robe de chambre, fixa son observateur avec gravité. Face de clair-obscur, replète, galbe ovale, mâchoire amère, tout le portrait d'un prélat, protecteur des arts au Moyen-Âge. Un sourire pacifique anima ses lèvres. « Ironie des choses, fit-il jovial, ce nom absurde que vous avez, un grec de l'Antiquité. » Et, l'ayant menacé d'un doigt amical et facétieux, il marcha vers le parapet en riant tout seul. Stéphane Dédalus, qui lui avait emboîté le pas, s'assit à mi-chemin, accablé sur le bord de la plateforme de tir, le regardant qui équilibrait son miroir sur le parapet, plongeait le blaireau dans le bol et faisait mousser cou et joues. La voix joyeuse de Buck Mulligan poursuivait. « Mon nom aussi est cocasse, Malachi Mulligan, 2 dactyles. Mais il rend un son hellénique, pas vrai? Sautelant et soleilleux comme le cabri lui-même. Il faut que nous allions à Athènes. Viendrez-vous si la tante veut bien se fendre d'une 20aine de louis ?» Il posa le blaireau et cria « Hilar, viendra-t-il, gnognotte de jésuite ?» Puis commença de se raser avec soin. « Dites-moi, Mulligan, fit Stéphane paisiblement. « Quoi, mon coco? Combien de temps Heinz va-t-il encore rester dans cette tour ?» La joue rasée de Buck Mulligan affleura son épaule droite, et spontanément. « Bon Dieu, est-il assez sinistre. Le pesant saxon trouve que vous n'êtes pas un gentleman. Nom de Dieu, ces salauds d'anglais, crevant d'argent et d'indigestion, parce qu'il sort d'Oxford. Vous, Dédalus, vous l'avez le vrai ton d'Oxford. Il ne peut pas vous dégoter. D'abord, je vous ai baptisé, moi, et de première, Kinch la fine lame. » Il se rasait précautionneusement le menton. Toute la nuit, dit Stéphane, il a déliré en rêve. Il voyait une panthère noire. Où met-il l'étui de son fusil? Un malheureux aliéné, dit Mulligan. Auriez-vous eu la frousse? Certes, fit Stéphane avec force et réalisant mieux sa peur. Là, dans le noir, avec un homme que je ne connais pas, qui geint, divague, et veut tirer sur une panthère noire,
Vous avez sauvé des gens qui se noyaient, moi je n'ai rien d'un héros. S'il reste ici, je file. Buck Mulligan fit une grimace à la mousse de son rasoir. D'un petit bond, il fut à bas de son perchoir et fouilla rapidement les poches de son pantalon. « Chérie !» gronda-t-il. Revenant à la plateforme, il plongea la main dans la pochette de Stephen. « Consentez-moi le prêt de votre tire-jus pour essuyer mon rasoir. » Stephen le laissa tirer un mouchoir malpropre et chiffonné que Mulligan exhiba en le tenant par un coin. Il en essuya soigneusement sa lame. Et considérant ce mouchoir, le tire-jus de la Haine, une nouvelle nuance d'art pour notre école poétique, vert pituite. On en a presque le goût dans la bouche, pas vrai? De retour au parapet, il contempla la baie de Dublin, tandis que sa belle toison chêne clair frissonnait au vent. « Sacre Dieu !» fit-il imperturbable. « La voilà bien la mer, celle d'Algie, la grise et douce mer, la mer pituitaire, la mer contractilo-testiculaire. Epi oinopa ponton. Ah, Dédalus, les Grecs, il faut que je vous les fasse connaître. Il faut que vous les lisiez dans le texte. Thalata, Thalata. Elle est notre mère grande et douce, venez la voir. » Stephen se leva et le rejoignit au parapet. Accoudé, il observait la mer et le courrier débouquant du port de Kingstown. « Notre puissante mer, » dit Buck Mulligan. Stephen Dédalus, la tour Martello, 143 ans aujourd'hui.